Ырӑ вӑхӑт тӗлне, хаклӑ телекуракансем! Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Алексей Иванов. Акӑ мӗн ҫинчен сире паян эпир каласа кӑтартӑпӑр. Хуҫӑлнӑ ҫамрӑклӑхшӑн канлӗ ватлӑх. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗсемпе 40-мӗш ҫулсене аса илетпӗр. Чӑн-чӑн салтаксем тейӗн. Тӑнӑҫ пурнӑҫ парнеленисене тав туса пӗчӗккисем парада тухрӗҫ. Пӗтӗм тӗнчери кинофестиваль пуҫланиччен шутлӑ кунсем юлчӗҫ. Анне палӑкӗ парнешӗн чӑвашсен пилӗк ӗҫӗ кӗрешет. Ҫӗнтерӗве туптакансем. Уяв умӗн республика Пуҫлӑхӗ вӑрҫӑ ветеранӗсемпе тӗл пулчӗ. Чӑваш Енрен ҫапӑҫу хирне 200 пин ытла ҫын тухса кайнӑ. Вӗсенчен ҫурри ытла таврӑнайман. Мӗн пирки аса илеҫҫӗ-ха паян ветерансемпе тыл ӗҫченӗсем? Татьяна Раевская каласа кӑтартать. Тыл ӗҫченӗсем, вӑрҫӑ ветеранӗсем, тӑлӑха юлнӑ арӑмсем. Вӗсем пурте хӑйсен сывлӑхне, пурнӑҫне шеллемесӗр Аслӑ Ҫӗнтерӗве ҫывхартакансем. Кунта пуҫтарӑннисен пархатарлӑ ӗҫӗ тискер вӑрҫӑ хыҫҫӑн ҫӗршыва ура ҫине тӑратма пулӑшнӑ. Вӑрҫӑ пуҫланнӑ вӑхӑтра Вера Орлова 9 ҫулта пулнӑ, Шупашкар районӗнчи колхозра ӗҫленӗ. Унӑн пиччӗшӗ вара ҫапӑҫу хирӗнче пуҫне хунӑ. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче ачаранпах пурте ӗҫлеме тухнӑ. Ӗҫлеме тухманни пулман. Пире аннесем илсе тыр вырма. Эпӗ тыр вырнӑ, ҫум ҫумланӑ, веҫ мӗн тунӑ. Алса чӑлха ҫыхнӑ, салтаксене пулӑшма. Ҫулсеренех ҫу уйӑхӗнче сывлӑхпа сиплев комплексӗнче ветерансене саламласси ырӑ йӑлана ҫаврӑнчӗ. Михаил Игнатьев пуҫтарӑннисене тав сӑмахӗ каланӑ май ветерансене малашне те пысӑк тимлӗх уйӑрассине палӑртрӗ. Социаллӑ ыйтусене татса парасси патшалӑхӑн тӗп тӗллевӗсенчен пӗри терӗ республика Пуҫлӑхӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Татьяна Леонтьева, Павел Редков. Шупашкарта паян палӑк уҫрӗҫ. Совет Союзӗн паттӑрне Алексей Логинова чысласа лартнӑскер Чӑваш Республикинчи Шалти ӗҫсен министерствин ҫурчӗ умӗнче вырнаҫнӑ. Сӑмах май, палӑк лартнӑ ҫӗнӗ урам та Логинов ячӗпе хисепленет. Алексей Логинов Хӗрлӗ Чутай районне кӗрекен Упук ушкӑн ялӗнче ҫуралнӑ. Вӑрҫӑччен милици уйрӑмӗнче ӗҫленӗ. Тӑван ҫӗршыва тӑшман тапӑнсан фронта тухса кайнӑ. Логинов лейтенанта рота шанса панӑ. Салтаксен командирӗ Днепр юханшывӗ хӗрринчи хаяр ҫапӑҫура паттӑрла вилнӗ. Унӑн хӑюлӑхӗ паянхи пакунлӑ ҫынсемшӗн таса тӗслӗх пулса тӑрать, палӑртрӗ шалти ӗҫсен министрӗ Сергей Неяскин. Чӑваш Енре ҫулсеренех паттӑрсене халалланӑ палӑксем уҫаҫҫӗ. Вӑрҫӑра пуҫ хунисене асра тытма, ҫамрӑк ӑрӑва ҫӗршыва тивӗҫлӗ ҫитӗнтерме пулӑшать ҫакӑ, терӗ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паянхи тӗлпулӑва килнисене. Ӗмӗрсем иртсен те паттӑрсен ячӗ халӑх асӗнче, палӑксенче упранӗ. Пӑхӑрпа тӑхлан хутӑшӗнчен шӑратса калӑпланӑ палӑка тума Алексей Логиновӑн тӑванӗсем те пулӑшнӑ. Паттӑра тӗрӗс сӑнлассинче шӑпах вӗсен сӗнӗвӗсене шута илнӗ те. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Дмитрий Ковалев, Андрей Шоклев. Вӑрҫӑ ҫулӗсенче Шупашкарти госпитальсем 70 пин салтакпа офицера йышӑннӑ. Сурансене пула ӗмӗрлӗх куҫ хупнисене Богдан Хмельницкий урамӗнче вырнаҫнӑ тӑванла масарта пытарнӑ. Ҫӗнтерӳ кунӗ умӗн Тӑван ҫӗршыв ирӗклӗхӗшӗн кӗрешсе пуҫ хунисене асӑнса влаҫ тытӑмӗнчи ҫынсем, депутатсем, тӗрлӗ организаци хастарӗсем, студентсемпе шкул ачисем чечексем хураҫҫӗ. Ырӑ йӑлана кӑҫал та малалла тӑсрӗҫ. Тӗплӗнрех манӑн ӗҫтеш Олеся Русакова каласа кӑтартӗ. Чӑваш Енрен хаяр тӑшманпа кӗрешме 200 пин ытла ҫын, республикӑра пурӑнакансен пӗрре пиллӗкмӗш пайӗ тухса кайнӑ. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче Чӑваш Енре 3 000 те 100 вырӑнлӑх 10 ытла эвакогоспиталь йӗркеленӗ. Вӗсенче 700 ытла медицина ӗҫченӗ кунӗн-ҫӗрӗн вӑй хунӑ. 100 пин ытла салтака сипленӗ шурӑ халатлисем. Йывӑр сурансене пула вилнӗ 83 салтака Богдан Хмельницкий урамӗнчи тӑванла масара пытарнӑ. Пур ҫемьерен те пирӗн ҫак вӑрҫӑра хутшӑннӑ ҫемье ҫук. Кам вӑрҫӑра хутшӑнман. Пирӗн Чӑваш Республики те нумай вӑй хунӑ ҫак нимӗҫ фашисчӗсене ҫапса салатни ҫинче. Пирӗн 208 пин ытла вӑрҫа кайнӑ Чӑваш Республикинчен. Ҫурри ытла вӑрҫӑран таврӑнайман. Но унсӑр пуҫне ӗнтӗ вот пирӗн ӗнтӗ госпитальсе куҫарса килнӗ, предприятисе кунта Чӑваш Республике куҫарса килнӗ вӗсем паянхи кунта ӗҫлеҫҫӗ. Шупашкарти Богдан Хмельницкий урамӗнче вырнаҫнӑ тӑванла масара халӑх йышлӑ пухӑнчӗ. Вӗсен шутӗнче Шупашкарти 10-мӗш шкулта ӑс пухакансемпе вӗрентекенсем те пулчӗҫ. Ҫак палӑк патне госпитальте вилнӗ воинсене пытарнӑ ҫӗре кашни ҫул ачасене илсе килетпӗр. Вӑрҫӑ пӗлтерӗшне, мирлӗ пурнӑҫ пӗлтерӗшне питӗ ачасене вӗрентсе хӑварас килет. Вӑрҫӑ ветеранӗсем ватӑ, вӗсем шутлӑ анчах юлнӑ. Ҫавӑнпа кашни паттӑрлӑхне пӑртак пӗлччӗр, вӗренччӗр тесе тӑрӑшатпӑр. Шупашкар вӑрҫӑ ҫулӗсенче салтаксене кӑна мар, эвакуациленӗ Ленинградпа Мускав, Харьков хулисенчен ачасене йышӑннӑ. Вӗсене ача ҫурчӗсене, ҫемьесене вырнаҫтарнӑ. Тылра юлнисем те ырми-канми ӗҫленӗ. Пурте ҫӗнтерӗве ҫывхартассишӗн тӑрӑшнӑ. Ман килтен асаннен пиччӗшӗ тухса кайнӑ вӑрҫа. Килеймен вӑрҫӑран пуҫне хунӑ, Сталинград патӗнче пуҫне хунӑ. Упӑшкан аслашшӗ питӗ паттӑр ҫын ман, икӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ награда ун. Тӑван ҫӗршыв ирӗклӗхӗшӗн кӗрешсе пуҫ хунисене тата Чӑваш Енре ӗмӗрлӗх канлӗх тупнисене асӑнса пӗр минут шӑп тӑнӑ хыҫҫӑн палӑк умне чечек ҫыххисем хучӗҫ. Пирӗн халӑх темӗнле йывӑрлӑха та тӳссе ирттернӗ. Апла пулин те нихӑҫан та парӑнман. Ҫамрӑксен вӑрҫӑ курмалла ан пултӑрччӗ, терӗҫ пухӑннисем пӗр-пӗринпе канашланӑ май. Ыран вара каллех тӗл пулма, Ҫӗнтерӳ кунне уявлама калаҫса татӑлчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Валерий Резюков. Малалла та Аслӑ Ҫӗнтерӗве халалланӑ ӗҫсем пирки. Шупашкарта та ытти хулапа ялти шкулсенче те паттӑрлӑх акцийӗ «Ҫӗнтерӳ урокӗ» иртрӗ. Чӑваш Енре ӑна кӑҫалхипе тӑваттӑмӗш хут йӗркелерӗҫ. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх акцие ырӑ кӑмӑллӑ ҫынсем, волонтерсем йӗркелерӗҫ. Вӗсем шкулта ӑс пухакан ачасене Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи пирки, ентешсен паттӑрлӑхӗ ҫинчен каласа кӑтартрӗҫ. Ҫавӑн пекех тылри пурнӑҫпа паллаштарчӗҫ. 27-мӗш шкулта вӗренекенсем урока тӗплӗн хатӗрленнӗ. Тумӗсем ҫине Георгий хӑйӑвне ҫирӗплетнӗ. Кӗҫӗн ҫулхисем вӑрҫа хутшӑннӑ тӑванӗсене асра тытаҫҫӗ. Вӗсем хӑҫан, ӑҫта ҫапӑҫнине каласа кӑтартакансем те пулчӗҫ. Волонтерсен йышӗнче хула администрацийӗнче, прокуратурӑра, федерацин хӑрушсӑрлӑх службинче ӗҫлекенсем, депутатсем пулчӗҫ. Тӗп хулан вӗренӳ управленийӗн пуҫлӑхӗ Дмитрий Захаров 27-мӗш шкулти пӗрремӗш класра ӑс пухакан ачасемпе калаҫрӗ. Шупашкартан ҫӗршыва хӳтӗлеме тухса кайнӑ 14 000 ытла ҫынран 5 пинӗшӗ каялла таврӑнайманнине пӗлтерчӗ вӑл ачасене. Вӑрҫӑра пуҫӗсене хунӑ паттӑр салтаксене манмалла мар, вӗсене асрах тытмалла, терӗ вӗренекенсемпе сывпуллашнӑ май. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова. Ҫӗнтерӳ диктанчӗ. Хальлӗхе ку ҫӗнӗлӗх-ха. Малашне вара ӑна ҫулсеренех Ҫӗнтерӳ кунӗ умӗн ирттерме палӑртаҫҫӗ. Пӗрремӗш хутӗнче 600 ытла ҫын парта хушшине ларчӗ. Манӑн ӗҫтешсем Илья Николаевич Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче пулчӗҫ. Вӑрҫӑ ҫулӗсенчи паллӑ пулӑмсене пӗлнипе пӗлменнине аслисем те, ҫамрӑксем те тӗрӗслерӗҫ. Кунта студентсене те, ветерансене те, тӳре-шарана та курма тӳр килчӗ. Диктант 20 хӑнӑхтаруран тӑрать. Вӗсене 45 минутра пурнӑҫламалла. Евгений Беляев вӑрҫӑ ветеранӗ ӗҫе чи малтан вӗҫлерӗ. Диктант пачах та йывӑр пулмарӗ, тет вӑл. Аслӑ класра вӗренекен кашни ача пӗлмелли ыйтусем. Ыйтусем тенӗрен. Вӗсен пысӑк пайӗ, паллах, чӑн пулӑмсемпе, хаяр ҫапӑҫусемпе, ҫар ҫыннисен паттӑрлӑхӗпе ҫыхӑннӑ. Диктанта хутшӑнакансен вӑрҫӑ ҫинчен ҫырнӑ кӗнекесене те, хайланӑ юрӑсене те, ӳкернӗ фильмсене те аса илме тиврӗ. Раҫҫей халӑх артисчӗ Морис Яклашкин дирижер та пур ыйтӑва туххӑмрах шӗкӗлчерӗ. Ку акцийӗн чи пысӑк пӗлтерӗшӗ халӑха чӑмӑртанма пулӑшни, тет вӑл. Тӗрӗслев пӗтӗмлетӗвӗсем «Диктант Победы пӑнчӑ РФ» сайтра пулӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсене районпа хула, республика тата ҫӗршыв шайӗнче ҫӗртме уйӑхӗнче палӑртӗҫ. Ҫӗнтерӳ кунӗ умӗн иккӗмӗш ҫул ӗнтӗ Шупашкарта республика тӳремӗнче ҫамрӑк патриотсем флешмоб ирттереҫҫӗ. Кӑҫалхи уявра 700 ытла ҫын «Эпир астӑватпӑр» сӑмахсем эрешлесе Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче пуҫ хунӑ салтаксене аса илчӗҫ. Флешмоба Алена Алексеева корреспондент та хутшӑнчӗ. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Флешмоба тумалли сӑмахсене уҫӑ хула порталта хутшӑнакансем суйланӑ. Ҫынсен 60 проценчӗ «Эпир астӑватпӑр» вариантшӑн сасӑланӑ. Кашни ҫамрӑкӑн аслӑ ҫӗршывӑн историне пӗлмелле. Ҫавӑнпа кунта пухӑнса вӗсем Аслӑ вӑрҫин историне астунине кӑтартаҫҫӗ. Уява тухнӑ кашни ҫыннӑн хӑйӗн историйӗ. Кашнинех кам та пулин ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче пулнӑ. Манӑн асатте Игнатьев Савин Игнатьевич ҫуралнӑ 1908 ҫулта, 1942 ҫулта Ленинградский фронтра пулнӑ. 1942 ҫулта вӑл вара пуҫне хунӑ. Уява тухса чыс туни мирлӗ тӳпе парнелекенсен паттӑрлӑхӗпе танлашаймӗ те пуль. Анчах та ӳссе пыракан ӑрӑва тӗслӗх кӑтартни паянхи кун питӗ паха. Республика кӑларӑм валли Алена Алексеева, Борис Андреев. Ака уйӑхӗн 24-мӗшӗнчен пуҫласа ҫу уйӑхӗн 9-мӗшӗччен Раҫҫейре ҫулсерен Георги хӑйӑвӗ акци иртет. Тӗрлӗ пӗрлешӳпе Канашра тӑракансем йӗркелеҫҫӗ ӑна. Кӑҫал ҫак юхӑма пӗрремӗш хут республикӑри хӗрарӑмсен канашӗн пайташӗсем хутшӑнчӗҫ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче 30 миллиона яхӑн совет салтакӗ пуҫне хунӑ. Чӑваш Енрен ҫеҫ 208 пин ытла ҫын фронта тухса кайнӑ. Ҫурри ытла тӑван киле таврӑнайман. Ҫӗнтерӗве ҫывхартас тесе фронтра та, тылра та тӑрӑшнӑ. Ҫак паттӑрлӑха асра тытса йӗркелеҫҫӗ те Георгий хӑйӑвӗ акцие. Паян республикӑри хӗрарӑмсен канашӗ Раҫҫей акцине хутшӑнать. Пур районпа хулара та кӑнтӑрла 12 сехетре Георгий лентине салатаҫҫӗ. Ҫапла майпа эпир вӑрҫӑра пуҫ хунисене ветерансене манманнине кӑтартатпӑр. Унсӑр пуҫне эпир хамӑр та аннесем. Эпир яланах вӑрҫа хирӗҫ. Пирӗн ачасем мирлӗ пурнӑҫра туллин пурӑнччӑр тетпӗр. Ырӑ ӗҫ тӑвакансем ҫӗнтерӗвӗн хура, хӗрлӗ сарӑ тӗслӗ паллине «Эп астӑватӑп, эп мухтанатӑп» сӑмахсене тӗпе хурса валеҫрӗҫ. Яланах лентӑсене мӗн тунӑ? Мӗншӗн тесен атте-анне вӑрҫӑран пуҫланӑ ҫынсем. Эпир тоже продолжаем, скажем, традиция вот такая. Ҫӗнтерӳ кунӗ ҫывхарса килни пирӗн ҫемьешӗн яланах пысӑк пӗлтерӗшлӗ тесе калас килет. Ҫамрӑк ӑру ҫакӑн пек акцине хутшӑнни, Георгиевские ленты валеҫни питӗ кӑмӑллӑ. Мӗншӗн тесен ҫак самант ҫамрӑк ӑру аслӑ вӑрҫӑра пирӗн халӑх ҫӗнтерни ҫинчен пӗлтерет. Эпир асра тытатпӑр. Республикӑри хӗрарӑмсен канашӗн районсемпе хуласенче 26 уйрӑмӗ ӗҫлет. Унта 120 пине яхӑн пайташ кӗрет. Вӗсем ҫак кун 3 пине яхӑн Георгий хӑйӑвӗ валеҫрӗҫ. Тӗп хулара иртен-ҫӳрен 1 пин ытла ҫӗнтерӳ палли илчӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Валерий Резюков. Шупашкарти Хӗрлӗ лапамра вӑрҫӑ паттӑрӗсен иккӗ-виҫҫӗмӗш сыпӑкри мӑнукӗсем ача-пӑча парадне хутшӑнчӗҫ. Тӑваттӑмӗш хут иртнӗ уявра кӑҫал 2000 шӑпӑрлан патваррӑн утса тухрӗҫ. Ятарлӑ форма, ҫирӗп утӑм аслисенчен пӗрре те кая мар. Кашниех чӑн-чӑн салтак евӗр пушмак сӑмсине туртса пӗр харӑс пырса ҫурӑмне тӳрӗ тытса пыма тӑрӑшрӗ. Флотра хӗсметре тӑракансем, десантниксем, кадетсем вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи ҫи-пуҫ мӗнле кӑна тумтир ҫӗлесе паман пуль ашшӗ-амӑшӗ ача пахчисене ҫӳрекен шӑпӑрлансене. Ҫакӑнта хутшӑнакансем хӑйсен кӑмӑл туйӑмӗнче ҫуратаҫҫӗ патриот туйӑмне. Ҫӗршыва сыхласси килсе каять вӗсен, ҫынсемпе туслӑ пуласси килсе каять, ашшӗ-амӑшне ытларах юратас туйӑмсем ҫуралаҫҫӗ. Ҫак паянхи фотографисене тунӑ хыҫҫӑн 10 ҫултан, 20 ҫултан эп пӗлетӗп, вӗсем ҫана тытса, савӑнса аса илеҫҫӗ, мӗнле вӑйлӑ парадра вӗсем хутшӑнни пирки. Ҫавӑнпа та тав сӑмахӗ ачисене, тав сӑмахӗ ашшӗ-амӑшсене каласшӑн. Ҫавнашкал тав сӑмахӗ каласшӑн шкул учительсене, воспитательсене. Яланах ҫавӑн пек ҫак вӑйлӑ пулӑма Шупашкарта ытти ял тӑрӑх территорийӗсенче пирӗн ирттермелле пултӑр. Вӑл пире пӗрлештерет. Пӗчӗккисемпе пӗрле парада тӗп хулари кадетсемпе ҫамрӑк армеецсем те хутшӑнчӗҫ. Мана ку парад питӗ килӗшрӗ. Кун пек парадсем пирӗн ачасен валли питӗ кирлӗ. Вӗсем астӑваҫҫӗ ветерансене, вӗсене пулӑшаҫҫӗ. Мана ҫак уяв питӗ килӗшрӗ, питӗ нумай халӑх пулчӗ. Эпир ку праздник уйӗпе питӗ мухтанатпӑр. Ачасен пултарулӑхне, ҫар пурнӑҫне аван чухлакансем, ветерансем, салтаксемпе офицерсем хакларӗҫ. Ашшӗ-амӑшӗ те ывӑл-хӗр маттур та этеплӗ пулнишӗн хӗпӗртерӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алексеева, Ольга Алексеева, Павел Редков. Шупашкарти черетлӗ 12-мӗш кинофестиваль ҫу уйӑхӗн 20-мӗшӗнче пуҫланать. Пилӗк куна пыракан уявра ҫӗре яхӑн ӗҫ-пуҫ йӗркелеҫҫӗ. Кинофестивальте яланхиллех Чӑваш Енре те, Раҫҫейре те анлӑ сарӑлман лентӑсене кӑтартӗҫ. Фестиваль йӗркипе тӗплӗнрех Алина Сусметова паллаштарать. Кинофестиваль пӗлтерӗшӗ ҫулсерен ӳссе пырать. Кӑнтӑр тата Ҫурҫӗр Америкӑри, Европӑри ҫӗршывсем, Кӑнтӑр Корея тата ыттисем те. Конкурса хутшӑнакан фильмсен е тӳресен географийӗ сарлака. Кӑҫал Австралире, Данире, Польшӑра хатӗрленӗ фильмсем экран ҫине тухӗҫ. Пӗтӗмпе хаклава 22 фильм кӑлараҫҫӗ. Тупӑшӑва чӑваш режиссерӗсен фильмӗсене те кӗртнӗ. «Анне парнешӗн» чӑвашсен пилӗк ӗҫӗ кӗрешет. Унсӑр пуҫне кино юратакансем Юрий Сергеевпа Юрий Спиридонов хатӗрленӗ фильмсене курса киленме пултараҫҫӗ. Шупашкарта ҫавӑн пекех Австрали посольствин культура енӗпе ӗҫлекен атташене Григорий Долгополов критика кӗтеҫҫӗ. 60 ытла режиссерпа продюсер килсе ҫитмелле. Паллах, паллӑ актерсем те куракансемпе тӗл пулӗҫ. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх, Ангелина Вовк, Виктор Сухоруков, Борис Грачевский тата ыттисем те Чӑваш Енре пулмалла. Кунта ҫакна та палӑртса хӑвармалла. Виктор Сухоруков пултарулӑх тӗлпулӑвӗсем ирттерсех каймасть. Ҫак таранччен Мускавра пурӑнакансемпе пӗр хутчен тӗл пулнӑ вӑл. Халӗ вара пирӗн республика ҫыннисем те ӑна ыйтусем пама пултарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Павел Иритков. Шкулти хоккей лигин кубокне ҫӗнсе илессишӗн Шупашкар-Арена пӑр керменӗнче чи вӑйлӑ спортсменсем пуҫтарӑнчӗҫ. Ҫак куна ҫамрӑк хоккеистсем темиҫе уйӑх кӗтнӗ, хатӗрленнӗ, хӑйсен ӑсталӑхне туптанӑ. Ҫапах та финала тухнӑ виҫӗ шкултан пӗри ҫеҫ чемпион ятне тивӗҫрӗ. Кам иккенне халех пӗлтерӗпӗр. Тупӑшу ҫивӗч иртесси вӑйӑ пуҫлансанах паллӑ пулчӗ. Пӑр ҫинче чи вӑйлисем-ҫке. Тӗп хулари 9-мӗш шкулти барссемпе чапаевецсем. Хӗрлӗрех сарӑ тум тӑхӑннӑ хоккеистсем 60-мӗш шкулта вӗренеҫҫӗ. Хоккей ушкӑнӗ вӗсен 4 ҫул каялла йӗркеленнӗ. Шӑпах вӑл уҫӑлсан Дима Петров пӗрремӗш хут коньки ҫине тӑнӑ. Пур ҫӗрте те тӑрӑшуллӑскер пӗлтӗр чапаевецсен капитанӗ пулса тӑнӑ. Паян хоккей ман пурнӑҫра пысӑк вырӑн йышӑнать, тет вӑл. Пӑр ҫинче вара кашнин хӑйӗн тивӗҫӗ. Пӗри хапха сыхлать, тепри клюшка тытса шайба хӑвалать. Вӑйӑ чӑннипех те хӗрӳ иртрӗ. Курма, сасӑлама килекенсен тунсӑхлама вӑхӑт пӗрре те пулмарӗ. Ҫапах та чапаевецсем вӑйлӑрах пулчӗҫ. Вӗсем шкул хоккей лигин кубокне ҫӗнсе илчӗҫ. Предыдущие 3 года у нас самые... Юлашки 3 ҫулта финалсенчен чи кӑсӑкли 3-мӗш вырӑншӑн пулса. Кӑҫал вара 9-мӗш шкулти хоккеистсем тӗлӗнтерчӗҫ. Мӗн хоккей вӑййи пуҫланнӑранпа вӗсем малта пулчӗҫ. Халиччен вара 60-мӗш шкулти спортсменсем вӗсене ҫӗнтерчӗҫ. Мӗн калан, хоккейра темӗн те пулать. Тӗп хулара паян 60 ытла шкул, вӗсенчен 32-шӗ хоккей лигине хутшӑнать. Ҫӗнӗ сезон юпа уйӑхӗн вӗҫӗнче пуҫланать. Йӗркелӳҫӗсен шухӑшӗпе унта хутшӑнакансен шучӗ тата та ытларах пулать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Валерий Резюков. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Ҫу уйӑхӗн 9-мӗшӗнче наци телекуравӗ Ҫӗнтерӳ кунне халалланӑ ӗҫ-пуҫа тӳрӗ эфирта кӑтартать. Ирхи 10 сехетре пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Шупашкарти Ҫӗнтерӳ паркӗнче пулӗ. 11 сехетре Вилӗмсӗр полк акцие хутшӑнакансемпе тӗл пулӑпӑр. Кӑнтӑрла 12-ре пирӗн эфирта Хӗрлӗ лапамри парада тӳрремӗнех курма пулӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп, чипер юлӑр.